Аҵарадырратә центр аҿы ахәыҷқәа идырҵоит аԥсуа, аурыс, англыз бызшәақәа, аматематика, еиҳарак хшыҩзышьҭра зырҭо аԥсуа бызшәа ауп. Гәыԥ-гәыԥла аҽазыҟаҵарақәа рыдагьы иҟоуп хаҭалатәигьы. Ахәыҷқәа азыҟарҵоит зпрофессионалтә ҩаӡара ҳараку арҵаҩцәа. Иахьарнахыс аҳабла ҿыц иқәынхо ахьыбҿар алшара рымоуп ҳара ҳцентр аҭаара. Сара сколлегацәеи сареи хықәкы хаданы иҳамоуп аԥсышәала иԥшӡаны, ихааны, ииашаны ахәыҷқәа аҵара адырҵара. Агәаҳәара змоу зегьы шәаҳҭаа, ҳашәзыԥшуп. Аҵарадырратә центр «Умники и умницы» аиҿкаара аидеиа цәырҵхьан ԥшьышықәса раԥхьа. Актәи ацентр ақалақь агәаны иҟан, аха ааигәа ирыӡбеит рыҽдырҭбаарц, аҩбатәи уи аҩыза ацентр аҳабла ҿыц аҟны еиҿыркаарц. Ара адгьыл аҿы сынхоит, сани саби бзиа избоит, бзиа избоит сара зегьы, амра еиӷьуп са схаҿгьы. Аԥенџьыр снахеит шьыжьымҭан, унан, сгәырӷьеит даараӡа, ашҭа абаҳча абна хҩан, сыла икәашкакараӡа. Ацентр иаднакылар алшоит хәышықәса инаркны 15 шықәса рҟынӡа изхыҵуа ахәыҷқәа. Араҟа ашкол аҭаларазы раԥхьатәи адыррақәа роуеит аиҵбацәа, ашкол иҭоу аҵаҩцәа ракәзар, урҭ рԥышәа иҵегь иаздырҳалоит. Ацентр аартра амш аҽны ахәыҷқәа рзы арлахҿыхратә усмҩаԥгатә еиҿкаан. Давайте сейчас на раз, два, три мы громко крикнем «Ура!» Справимся? Давайте. Раз, два, три. Ура! Нала Чхинџьериа-ԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.